Mga kasimanwa, good afternoon. Live kita iya makaron sa may bahin karon it banwa it New Washington, partikular iya sa may Barangay Tambak, kung sa siin ongoing sa gihapon ro anda kara nga ginapatigayon nga activities, ro anda kara nga pangkarera ag makaron, maabo ngani kara nga mga residente ag mga tawo ngani kara nga nagdayo ag nagpamantaw makaron para sa raya kara nga bangkarera nanda kung tawgon ag makara. Mainit ngani kara makaron aton nga tiyempo, pero may mga dikara sa raya nga ano, sa raya kara nga bench nga pwede kara pagatambayan it mga pila ka mga residente, may iya kara nga mga nagabaligya eon it pagkaon. Ag naka-standby man iya ro aton nga BPAT it Barangay Tambak. O, di ba? May nagasumbil pa kara it taho. Ag iya man do aton kara nga mga personnel it New Washington Municipal Police Station para ngani kara sa pagbantay. Ag iya man, presente sa lugar do PDRRMO Aklan ag MDRRMO New Washington, Coast Guard, ag mga opisyales it Barangay Tambak. Kaman naman ro barangay health workers, naka-standby man iya kara sa tent. So, aton anay kara nga libuton rondaya kara nga wall, seawall it rondaya kara nga Barangay Tambak. Bangkero lang, bangkero, Andrade. Bangkero. Andrade. May iya man kara nga mga naka-standby, nagabaligya it pagkaon. Kung nagutom kamo, if ever nga gutmon man kamo iya, may mga naka-standby man nga nagabaligya it pagkaon. Maski abi man na mainit, hay abo ta sa gihapon kara ro gapamantaw, no? Dahil ngani, nakasanayan man nanda kara nga every year or every San Juan, hay may activities nanda karon nga ginapatigayon, which is raya kara nga bangkarera. O, raya sambilog sa mga kandidato, candidate, contestant it bangkarera. Sa mga gustong maki-join or sa gustong magpamantaw. Sabay man sa mainit nga tiyempo, may iya man kara nga baligya nga juice, no? Kung uhawon na abi man ro mga nagapamantaw iya, pwede kamo magbaka it juice. No, may mga ano nga ta ngani kara nga gaano, nagaeangoy-eangoy. Pero ro manami ngani kara may salbabida. Aron safe. Pero may salbabida sanda. Idto sa unahan, may idto man nga mga nakaplastar karon it anda karon nga mga tent. O, sige, aton kara nga agtunan. Usisaon gid naton. Chikahon. Charing. Arg, mga kasimanwa, kung nagaagto kamo iya, hay siguraduhon ninyo nga may mga daea kamo nga payong dahil sa kaperte it init ro aton nga panyempo ag magdaea karon it tubi. Dahil grabe it init ro aton karon nga panyempo. Kumpara ko mga nagligad nga dag-on, para kakon medyo sangkiri ro mga nagpangaligos eh. Ayo. Pero hara ta gali, abo ta gali. Ag kaibahan kara sa mga inunga nga nagapaligos, iya man, dada ko yung mga ginikanan nagabantay, no? Dahil ngani reminder sa mga ginikanan naton, kung may mga inunga kamong bitbit karon, kung nagapaligos kamo sa suba, hay bantayan nyo gid it mayad. Grabe gid karon mga toddlers, mga yagit pa lang ninyo karon nga mga unga, hay bantayan gid. Uman live kita makaron iya sa may Barangay Tambak, iya ron sa banwa it New Washington. So, balik kita sa area kung siin may gina-held or may ginapahiwat nga bangkarera. Dahil masyado ngani kami ngumayo. Ag sa mga magjowa abi man nga nagausoy karon it perfect place. No, nga gusto ninyong tambayan makara nga San Juan, hay mag-agto eon kamo iya sa Tambak ag magdaea it payong. Abo pang pwesto iya, pwede pa kamo kapwesto iya sa mga magjowa, di karuyon. Anda karon ginasigurado kung nasa kondisyon na karon yung mga bangka. Sa atong mga sa atong mga barangay tanod. Abo, salamat, Honorable Esmeralda. Yan na, watching, watching. So, ruyon mga kasimanwa ro aton nga situational report maghalin nga. So, ruyon mga kasimanwa ro aton nga natipon nga report.